Ejo kuwa kabiri leta ya Sudani yatangaje ko abajenerali bashamiranye bemeranijwe gutanga agahenge k'iminsi 7 guhera kuri uwa kane. Aka gahenge ariko karakemangwa nyuma yuko no mu minsi ishize bumvikanaga ariko bakongera kurwana. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Kenya ari kumwe na mugenzi we wa Canada basabye impande zihanganye muri Sudani kubahiriza amategeko agenga ubutabazi no korohereza abakozi ba ONU kugeraho ubufasha bukenewe. Muri Uganda ho inteko nshinga amategeko yemeje itegeko rikarishye abatinganyi baho bavuga ko ribabangamiye. Ni itegeko ryari ryemejwe mu kwezi kwa gatatu ririmo igihano cya burundu n'urupfu. Ibi byamaganywe cyane na Amerika, Uburayi ndetse na ONU. Tugaruke muri Kenya aho ejo polisi yaho yateye ibyuka biryana mu maso abigaragambyaga bamagana leta bumvikanisha ko ubuzima bwaho buhenze cyane. Imodoka nyinshi zarakongejwe zirashya. Muri Afurika y'Epfo hagiye gufungura inyubako y'amagorofa 12 yubatswe mu matafari akoze mu giti kivamo urumogi. Isosiyete yakoze aya matafari yemeje ko yizewe kandi akomeye.